Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg Hmoob thoob plaws lub qab ntuj no yom. Ntawm no kuv yog Tseej Yooj na, kuv nyob Nyab Laj teb, kuv yuav los qhia rau peb ib tsoom Hmoob thoob plaws lub qab ntuj no nrhiav nyiaj yooj yim na yom, los tsim tsa koj lub neej na, peb Hmoob thiaj li nrog luag lwm haiv neeg vam meej na yom. Yog nej pom kuv cov video yog tias nws muaj giá trị no nej pab nias lub like thiab lub chia sẻ rau kuv na. Ua tsaug ntau na yom. Ces raws li cov lus cog uas zaj video uas kuv tso tawm ntawd ces hnub no kuv yuav los hais txog lub tog nrog Skyway na yom. Vim tias cov video yav tag los kuv tsuas hais txog lub tog nrog Workforce xwb, thiab kuv twb qhia peb đầu tư lub tog nrog Workforce ua li cas thiaj li tau nyiaj na, tshu nyiaj, đăng ký tài khoản, nạp nyiaj rau hauv mus yuav cổ phiếu, đầu tư ua li cas thiaj li pum koj cov nyiaj uas nyiaj laiv ntawd yom. Ces kuv twb qhia rau peb tag na, yog tias koj tsis tau xauj cov video ua ntej ntawd ces koj mus xauj dua na. Ho hnub no kuv tsuas los hais txog lub tog nrog Skyway xwb na yom. No yog kuv tus Facebook na, yog nej muaj dab tsi tsis tau tau taub ces nej liên hệ rau kuv tus Facebook no na. No na yom, Skyway, tog nrog Skyway ces nws yog lub tog nrog ua cov kev mus saum siab saum no na. Siab saum no na. Kuv mam tso ảnh rau mej saib. No, tog nrog Skyway yog cov lub tog nrog ua cov tsheb uas mus sau no na, mus sau cov ib nta tsoob no mus na yom. Ces tog nrog cov công nghệ uas no mas nws yog ob peb qho công nghệ lus na, tsis yog tias ib qho na. No na yom, tam no yog Skyway mas nws tsis yog hais txog tuab tsuj kiv uas mus sau trên cao ko na. Nws yuav yog tổng hợp ob peb qho công nghệ lus na, mej phải hiểu tas Skyway nws yog ib lub tập đoàn na. Nws tsis yog tias ib lub công ty los yog ib lub doanh nghiệp, nws yog ib lub tập đoàn lớn na. Nws yog ib lub tập đoàn lớn và hauv tập đoàn lớn ko nws tseem muaj ntau ntau công ty me na yom. Mas lub tập đoàn nws muaj cov tsheb uas mus sau ib nta tsoob ko na, cov ko mas raws li lawv paub ntau tshaj plaws na yom. Yog koj tìm hiểu về sau ces koj yuav paub txog tias nws muaj ô tô điện na, ô tô cov tsheb luj uas rau cov Hmoob dlig muag hov nws laiv na. Cov aav poob ua cov dawb mus xin Việt no ces cov no mas nws nyob lub teb chaws twg los yeej zoo na. Máy bay không người lái na yom. Skyway mus sau vũ trụ na. Nws muaj ntau ntau yam na, tsis yog tias ib yam xwb na. Ces lub tập đoàn cov công nghệ uas Skyway no tau tus nhà khoa học Nga, nws hu ua Anatoly Unitsky, nws lug nghiên cứu thaum xyoo 1977 lug tsug tav no na yom. Mas thaum ko tsuas nws no mas nws chạy qua ntau giai đoạn ntau xã hội kawg na, thaum ko mas thaum tseem muaj chiến tranh tes no yom. Mas yog koj muaj sij hawm koj mus noog tsuas tus chủ tịch tuas nrog no hais pav tsug lịch sử mas hais tau yus kua muag lug na. Hais tau kua muag lug muaj kev sib tseeb sib ntaus sib tua li no yom, yog los ib yam ib bộ phim hành động li na. Tes nws nghiên cứu thaum xyoo 1977 lug tsus tam sim no, mas bắt đầu thaum xyoo 2014 tes puab lub tau nrog no bắt đầu lug huy động vốn, huy động vốn cộng đồng vim tias thaum ntawd lawv tsis tau muaj vốn coj mus xây dựng puab lub cov công nghệ. Tes thaum ko puab bắt đầu huy động vốn no yom, bắt đầu huy động vốn theo mô hình crowdfunding. Lub mô hình no tes twb tau Thủ tướng Obama ký vào xyoo 2011 no, hu đạo luật RUD no na yom. Tes Thủ tướng Obama twb ký yog nws yog ib lub mô hình huy động vốn hợp pháp cho doanh nghiệp lawm na. Tes Skyway kuj nws huy động lub mô hình ko yom, huy động vốn theo lub mô hình ko mas nws muaj 15 giai đoạn na. 15 giai đoạn, nws huy động 15 giai đoạn tag tes nws yuav lên sàn chứng khoán quốc tế. Đấy, mas thaum ko tes nws cov cổ phiếu yuav muag tau. Đấy, mas tam sim no nws tsis tau muaj nyiaj coj mus yuav vật liệu na, yuav hlau, yuav ub yuav no, thuê nhân viên na, thuê nguồn lực tes nws yuav chịu muag nws cov cổ phần, cổ phiếu na yom, lawv yuav muag lawv cov cổ phiếu tầm 30% ko coj lug xây dựng thương hiệu hab xây dựng puab cov công nghệ no na. Tes thaum uas xây dựng tau ntawm ko lawm tes puab tau lợi nhuận tes thaum ko tes yuav chia cổ tức cho cov nhà đầu tư, los cov cổ đông. Tes thaum ko tes nws yuav lên sàn chứng khoán. Tes thaum ko tes yus tau cov, yog koj đầu tư lub Skyway, koj tau ib yog cổ tức na, ib tes yog cổ tức hàng quý hoặc là hàng năm hab theo dự án, hoàn thành dự án rau ib lub teb chaws tes yuav tau cổ tức dự án thiab. Đấy. Tes yog koj lug đầu tư tes nws no ib yam muaj cov dịch Covid no thiab, nws puab đang muaj ib chương trình khuyến mại hu Step Up no ne yom. Zoo li yam dlaim no na. Step Up zoo li no. Ces hnub no yog hnub 19 hli 8 2020 lawm tes nws tsuas tshuav 12 hnub xwb na, tes nws yuav tag lub chương trình khuyến mại no. Mas yog thaum tag lub chương trình khuyến mại no ces xyov nws puas yuav muag cổ phần na yom. Vim tias nws huy động vốn tes bằng cách nws phải chịu muag nws cov cổ phần cho yus na yom. Tes xyov tias tag lub hlis no mas tej zaum twb tsis muag cổ phần lawm na, ho tej zaum mas tseem muag thiab li, tab sis nws rov qab lug lub giá uas giai đoạn 14 lawm. Nws huy động vốn theo 15 giai đoạn ko tes thaum xyoo 2014 lug tsus tam sim no 2020, tes nws yog rau xyoo na yom, rau xyoo. Rau xyoo tab nws twb mus tsus giai đoạn thứ ib mus tsus giai đoạn 14 na, tam sim no nyob giai đoạn 14 na. Tes tshuav ib giai đoạn nkaus xwb na, tshuav tuab giai đoạn 15 nkaus xwb mas nws lên sàn chứng khoán lawm na. Tes koj lug đầu tư lub Skyway no yog ib qhov zoo kawg na. Luag cov mas luag twb đầu tư thaum giai đoạn 1 lug tsus tav no luag twb tog rau xyoo lawm na. Ho yog tam sim no koj lug đầu tư, koj tsuas tog ib xyoos ho los ob xyoos xwb na, tes koj yuav tau lợi nhuận lawm na yom. Tes nws yuav lên sàn chứng khoán koj yuav muaj lợi nhuận lawm na. Tes thiab lub Skyway no mas twb tau sàn chứng khoán, cấp mã chứng khoán na yom, cấp mã ISIN chứng khoán na. Zoo raws li Facebook thiab Apple ne, Amazon, Alibaba cov ntawd na, tes nws yeej muaj mã ISIN chứng khoán os. Tes lub tau nrog no tes yeej tau cấp mã ISIN chứng khoán na. Vim muab rau nej saib muaj nyob ntawm no na. Ntawm no na, muaj mã ISIN chứng khoán no na.